Chi i'r gwasanaeth bore yma. Da ni yn edrych mlaen i gael addoli'r arglwydd hefo'n gilydd, a fe yna un cwestiwn yn mynd trwy'r gwasanaeth i gyd. A'r cwestiwn hwnnw ydy, pwy ydy'r Duw go iawn? Iawn? Pwy ydy'r Duw go iawn? A fyddwn ni'n meddwl am y cwestiwn yna trwy y gwasanaeth. Ond cyn i ni gychwyn, mi wnawn ni fynd trwy'r cyhoeddiadau'n sydyn. Da ni'n parhau hefo'n astudiaethau trwy ffrwyth yr ysbryd o Galatiaid 5 peno. Am 6, da ni wedi cyrraedd heddwch neu tangnefedd bydd yr un fyddwn ni'n edrych arno fo heno yma am 6. Yna nos Ferchar, mi fydd y cyfargweddi eto yma am hanner awr 7. Wan dydd Sadwrn nesaf, mae gennych chi opsiynau. Felly, un opsiwn ydy mae gwasanaeth sefydlu henuriaid yn noddfa Llŷn, yr eglwys newydd sydd yn cychwyn yng nghanolfan Morfa Nefyn. Mae honno am 2:00 pnawn dydd Sadwrn nesaf, neu yr opsiwn arall ydy mae gwasanaeth comisiynu Morgan Bryn. Yr un pryd, nid yr un lle, mae i wasanaeth o yng Nghapel Rhosygad yn Llanfairpwll. Felly mae gennych chi opsiynau prynhawn dydd Sadwrn am 2:00. A wedyn, dydd Sul, mi fydd gyda ni ysgolion Sul, yr un pryd ag arfer, gwasanaeth Cymyn yma am hanner awr 10, a mi fyddwn ni'n cario ymlaen hefo'n astudiaethau ni nos Sul am 6. Ac un nodyn bach i'ch dyddiadur chi, a diolch i Gwennan am roed yr hysbys neithiwr yn yr e-bost. Wythnos i nos Ferchar, mi fydd gyda ni gyfarfod aelodau ar Zoom am 8:00, a mi fydd yr agenda a'r manylion i gyd yn eich cyrraedd chi wsos yma gobeithio. Wel, mi fydd o wsos yma. Dyna fo. A cofiwch am Steff yn pregethu heno, a Dafydd bore yma a heno yn eglwys bach. Felly, fel o'n i'n deud, y cwestiwn mawr i ni ydy, pwy ydy'r Duw go iawn? Da ni'n mynd i edrych ar y cwestiwn yna o 1 Brenhinoedd 18 nes ymlaen, lle da ni'n ailafael yn ein cyfres. Ond da ni'n mynd i gychwyn y gwasanaeth bore yma yn edrych ar be mae'r salmydd yn ei ddweud, ar ddiwedd Salm 118. Dyma un o'r salma oedd pobl Dduw yn ei canu neu hadrodd wrth fynd fyny i Jerusalem, a darn o'r geiriau yma gafodd ei hadrodd pan nath Iesu ddod i mewn i Jerusalem. Just cyn y Pasg. Felly, dewch chi wrando ar sut mae diwedd Salm 118 yn ateb y cwestiwn, pwy ydy'r Duw go iawn? Mi ddarllenai jyst y sleid bach yma. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chwi o dir arglwydd. Yr arglwydd sydd Dduw. Proes i oleini i mi. A changau ymunwch yn yr orymdaeth hyd at sgyrn yr allor. Ti yw fy niw, a rhoddaf ddiolch i ti. Fy niw, feth ddyrchafaf di. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Dwch ni weddio. Arglwydd, da ni yn dy glodfori di y bore yma, gan ddiolch am gyfla o'r newydd i ddod i ddyrchafyd enw di. Ac i ddeud mae bendigedig wyt ti a'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, dy fab anwyl a ddaeth i'r byd i'n hachub ni. Da ni arglwydd isio cyffesu, mae ti yn unig yr ydyn ni am i addoli, am blygu ddefo. Ti ydy'r un yr ydyn ni am ddod i'w nabod yn well, y Duw sydd yn dad, mab ag ysbryd glân. Nid i'n bendithio ni a'n helpu ni i weld yn gliriach pwy wyt ti trwy dair, trwy'n mawl ni, trwy'n gweddia ni hyd yn oed. Da ni'n gofyn y byddi di'n ymwneud â ni mewn ffordd arbennig. A'n helpu ni i weld yr arglwydd Iesu a'i aberth a'i fuddugoliaeth o yn fwy gwerthfawr i ni nac yr oedden ni. Helpa ni felly, tyd yn agos siarad yn rymus â ni trwy dysbryd glân. A da ni'n gofyn i ti fod yn ganolbwynt y cyfan yr ydyn ni'n neud, nid yn unig y bore yma, ond trwy'r dydd heddiw. Maddau ni bob pechod a bai. Tywall dy bendithion arna ni, da ni'n gofyn, plis. Trwy heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, da ni am ganu dwy emyn ar ôl ei gilydd. Da ni'n cychwyn trwy ddweud, addolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni, ac ar ôl ni ganu honna, da ni'n mynd i ganu can sydd yn datgan yn bod ni am blygu
Mewn addoliad. Ger dy fron, plygwn lawr, dy wyneb di geisiwn nawr, dy wnodd flaen frenin mawr, ger dy fron, plygwn lawr. Dwch ni godi i ganu mawl. Da ni'n gofyn y cawn ni ymateb arglwydd y byddi di ar waith yn yn calonna ni fel bod ni yn plygu lawr. Fel bod ni nid yn unig yn deud dy fod ti'n arglwydd, ond bod yn bywyda ni yn dangos mai ti ydy'n harglwydd ni. Ti di'r un sydd di'n caru ni a chariad anfeidrol trwy dy fab Iesu Grist. Diolch i ti a parhau'n arwain ni yn yn moliant. Amen.
Da ni am droi at yn darlleniad ni. Bore yma yn dod o 1 Brenhinoedd 18 ac mae Hywel am ddarllen i ni. Diolch ti. Sy'n darllen o adnod 20 at 20 o cyntaf Brenhinoedd 18. Felly, dyma Ahab yn anfon neges at holl bobl Israel a dod â'r proffwydi i gyd at ei gilydd i fynydd Carmel. Dyma Elias yn sefyll o flaen y bobl i gyd a gofyn iddyn nhw, am faint mwy dych chi'n mynd i eistedd ar y ffens? Os mae'r arglwydd yw'r Duw go iawn, dilynwch. Ond os Baal ydy dilynwch hwnnw. Ddwedodd neb yr un gair. Felly dyma Elias yn dweud wrth y bobl, fi ydy'r unig un sydd ar ôl o broffwydi'r arglwydd. Ond mae yma 450 o broffwydi Baal yma. Dewch a 2 darw ifanc yma. Dewis un tarw, yna'i dorri'n ddarnau a'i osod ar y coed. Ond, dyn nhw ddim i gynnau tanodd i tano. Gwna i'r un fath ar tarw arall, ei osod ar y coed, ond dim cynnau tanodd i tano. Galwch chi ar eich Duw chi, a gwna i arlw ar yr arglwydd. Y Duw sy'n anfon tân fydd yn dangos mai fe yw'r Duw go iawn. A dyma'r bobl yn ymateb, syniad da, iawn. Yna dyma Elias yn dweud wrth broffwydi Baal, ewch chi gyntaf, mae yna lawer ohonoch chi, felly dewisiwch darw a'i baratoi. Yna galwch ar eich Duw, ond peidiwch cynnau tân. Felly, dyma nhw'n cymryd y tarw roedden nhw wedi gael a'i baratoi a'i osod ar yr allor. A dyma nhw'n galw ar Baal drwy'r bore, nes oedd yn ganol dydd. Baal, ateb ni. Ond ddigwyddodd dim byd, dim siw na miw. Roedden nhw'n dawnsio'n wyllt o gwmpas yr allor, roedden nhw wedi ei chodi. Yn tua canol dydd, dyma Elias yn dechrau gwneud hwyl am eu pennau nhw. Rhaid i chi weiddi'n uwch. Dewch, Duw ydy e, falle fod e'n myfyrio, neu wedi mynd i'r tŷ bach, neu wedi mynd ar daith i rywle, neu falle ei fod o'n cysgu a bod angen ei ddeffro. Dyma nhw'n gweiddi'n uwch a dechrau torri ei hunan gyda chyllyll a gwaywffyn, dyna oedd y dderdd arferol. Roedd ei cyrff yn waed i gyd. Byddwn nhw wrthi'n proffwydi'n wasgof drwy'r pnawn nes bod hi'n amser offrymu aberth yr hwyr. Ond oedd dim byd yn digwydd. Dim Duw na siw. Neb yn cymryd unrhyw sylw. Yna dyma Elias yn galw'r bobl draw ato. Ar ôl iddyn nhw gasglu o'i gwmpas, dyma Elias yn trwsio allor yr arglwydd oedd wedi cael ei ddrysio. Cymrodd 12 o gerig, un ar gyfer pob un o lwythau Jacob, yr un roedd yr arglwydd wedi rhoi'r enw Israel iddo. A dyma fe'n defnyddio'r cerig i godi allor i'r arglwydd. A dyma fe'n cloddio ffos eithaf dwfn o gwmpas yr allor. Wedyn, gosododd goed ar yr allor, torri'r tarw yn ddarnau a roi ar y coed. A dyma fo'n deud, ewch chi'n lenwi 4 jar mawr a dŵr, a'i dywallt ar yr offrwm ac ar y coed. Ar ôl iddyn nhw wneud hynny, dyma Elias yn deud, gnewch yr un peth eto. A dyna wnaethon nhw. Ac eto, meddai, a dyma nhw'n gwneud y drydydd waith. Roedd yr allor yn socian, a'r dŵr wedi lenwi'r ffos o'i chwmpas. Pan ddaeth i'r amser i offrymu aberth yr hwyr, dyma Elias yn camu at yr allor a dweud, o arglwydd, Duw Abraham, Isaac ac Israel, gad i bawb wybod heddiw mai ti ydy Duw Israel ac mai dy was di ydw i. Dangos fy mod i'n gwneud hyn a mai ti sydd wedi deud wrtho fi. Ateb fi o arglwydd. Ateb fi mwyn i'r bobl yma wybod mai ti ydy'r Duw go iawn a dy fod ti'n ei troi nhw nôl at y ti. Yn ansydyn, dyma Dan yn disgyn oddi wrth yr arglwydd a llosgi'r offrwm, y coed, y cerig a'r pridd a hyd yn oed sychu'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y bobl beth ddigwyddodd,
dyma nhw'n syrthio ar eu gliniau a'i wynebau ar lawr a gweiddi. Yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Yna dyma Elias yn dweud, daliwch broffwyd i Baal, peidiwch a gadael i'r un ohonyn nhw ddianc. Ar ôl iddyn nhw gael eu dal, dyma Elias yn mynd â nhw lawr at afon Cison a'i lladd nhw i gyd yno. Diolch yn iawn, Hywel. Blant, da chi eisiau dod ymlaen? Mi gael bach efo chi? O, hyfryd. Digon o gadeiriau bawb, gwych. Ydych chi wedi clywed yr hanes yna'r blaen? Mae yna reina chi wedi clywed o'n ddiweddar iawn yn clwb nhw'n sonar? Da. Ydych chi'n licio chwarae gema neu cael cystadleuaeth? Fysach chi'n hoffi cael un bore yma? Iawn. Mae hon yn gêm, deud y gwir, mae hon yn gêm all pawb i chwarae. Da ni wedi bod yn chwarae hi chydig bach yn selar, ella bod yna reina chi wedi chwarae hi hefyd. Mae'n eitha syml. Dwi'n mynd i fawnsio pel, a bob tro dwi'n bownsio'r bel, da chi fod i glapio. Ia? Bob tro dwi ddim yn bownsio'r bel, da chi ddim i fod i glapio. Chi'n dall? Da chi eisiau ni gael marfer bach. Ia? Felly bob tro mae'r bel yn bownsio, mae pawb, a chi hefyd, pawb yn clapio, iawn? Dwi'n licio bod chi'n paratoi chi ar gyfer hyn. Reit. Ydych chi'n gweld? A wedyn fysa pawb nath glapio allan. Oce. Hwna di'ch ymarfer chi, iawn? Na ni gael rownd bach o'n i weld. Pawb canolbwyntio? Reit. Felly, mae yna rei ohono ni'n gallu gwneud, ond mae hynny'n eitha hawdd, dydy. Be am i fi godi lefel pa mor anodd ydi o? Os ydych eisiau bod o ddewr? Anna, ti mlaen? Un o'r pethau fydda i yn ddefnyddio yn aml iawn mewn gema ydy mwgwd. Diolch Lia, ti eisiau hwnna yn y ben? Reit. Gei di ddod i fama, na i wneud i siŵr bod y bel ddim yn hitio chdi. Gei di sefyll i fama, iawn? A ti'n gorfod chwarae hefyd. Reit. R'un un hwyl, oce? Dim ond clapio pan dwi'n bownsio'r bel. Iawn? Pawb yn barod? Pawb yn neud o? Iawn, gei di dynnu hwnna fe. Oedd o'n hawdd neu'n anodd? Ish. Oedd o'n haws pan oeddech chi'n gallu gweld, gei di mynd i eistedd lawr. Diolch. Oedd o'n haws pan oeddech chi'n eistedd lawr. Mae gallu gweld yn eitha pwysig ar gyfer y gêm, dydy. Ti jyst yn dilyn pawb arall? Mae hynny yn wir, yndi. Oedd o yn deg rhoi Anna i gystadlu hefo chi gyd pan oedd gen i hi anfantais fawr hefo methu gweld. Ddim wir, nag oedd. Ond pan da ni yn meddwl am yr hanes da ni wedi glywed bore yma, oedd o fel cystadleuaeth, fel gornes doedd. Ar un ochr, dowch chi ni weld pwy oedd yn erbyn i gilydd, ar un ochr oedd gynnon ni proffwydi Baal, nethoch chi gofio faint ohonyn nhw oedd yna? Mwy na 2. 450. Felly, ar un ochr mae gynnon ni proffwydi Baal, 450 ohonyn nhw, i gyd yn galw ar Baal i Duw nhw, i ddod â tân i lawr ar yr aberth oedd nhw wedi wneud. Ac ar yr ochr arall, mi oedd gynnon ni sawl proffwyd oedd gan Dduw? 1. 450 yn erbyn 1. Di hwnna'n 10? Da chi'n gwybod diwedd yr hanes, felly dwi'n mynd i ofyn i chi be'n a ddigwydd. A wedyn, cam hyd yn oed yn anoddach, nathoch chi wrando be nath Elias ddeud oedd angen i wneud ar yr aberth i Dduw.
Nath o ddeud bod angen gwneud rhywbeth, rhoi rhywbeth ar ben y coed. Gyda? Dŵr. Chydig bach o dŵr? Os nathoch chi wrando yn ofalus, y disgrifiad oedd pob peth yn socian. Oedd dŵr yn bob man, ac oedd hyd yn oed ffos bach o amgylch yr allor yn llawn o ddŵr. Felly, hyd yn oed yn anoddach, oedd hynna yn broblem i ddiw? Na. Bod o'n edrych i ni fel bod hwnna'n gystadleuaeth ofnadwy a anheg, a na proffwydi bal oedd yn mynd i ennill y dydd yn hawdd, diwedd yr hanes oedd na Dyw, yr arglwydd Dyw, nath ddod â tân lawr a llosgi, nid yn unig yr aberth, ond llosgi'r sychu'r dŵr a llosgi'r cerrig i gyd hefyd. A mae hwnna'n dysgu gwers bwysig i ni fyddwn ni'n meddwl mwy amdano fo'n y gwasanaeth. Gwers bwysig i ni ynglyn â pwy ydy'r Dyw go iawn. Pwy ydy'r arglwydd Dduw sydd wedi siarad efo ni yn y Beibl, yr arglwydd Dduw sydd wedi dangos ei hun i ni trwy ddod i'r byd yn Iesu Grist. Mae o'n un arbennig a mae eisiau i ni ddod i'w nabod o yn well a gwybod bod na ddim byd yn gallu rhwystro i allu ei gynllun o iachub. A mae gennym ni adnod bach lle mae Iesu'n cadarnhau hyn. Mae Iesu'n deud yn Mathew 19:26 wrth siarad am ei ddisgyblion, siarad hefo'i ddisgyblion, mae o'n deud fel hyn. Mae'r peth yma yn amhosib i bobl i'w wneud, ond mae Dyw yn gallu. Mae Dyw yn gallu gwneud pob peth. A'r arwydd mwyaf o hynny ydy Iesu Grist ei hun. Chi'n cofio Iesu'n dod lawr ata ni, Iesu yn cael ei anfon i'r groes ac yn marw ar y groes, a mae siŵr bod disgyblion Iesu meddwl o dyna ni. Mae cynllun Dyw di colli. Mae'r y bobl oedd isio Iesu farw, nhw sydd wedi ennill, ond ar y dydd Sul, be nath ddigwydd? Ar ôl i Iesu farw ar y dydd Gwener, be nath ddigwydd ar y dydd Sul? Llio? Nath o godi'n fyw o'r bedd. Mae Dyw yn gallu gwneud y peth sydd yn amhosib, a mae marwolaeth ag atgyfodiad Iesu'n dangos yn ni. Felly mae hynny'n help os da ni'n dilyn Iesu Grist, os da ni'n trystio nhw, diolch moch pa mor ofnadwy o anodd mae sefyllfa yn y gallu edrych. Da ni'n gallu trystio bod Dyw hefo ni, a bod Dyw yn gallu dangos i allu a'i gariad yn y sefyllfaoedd mwyaf anodd. Gwych, diolch i chi. Gewch chi mynd i eistedd lawr, da ni'n mynd i ganu emyn, yn sôn am sut mae Dyw yn siarad efo ni, a wedyn gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul, ie? Felly, yr emyn da ni am ganu ydy, Dyw lefarodd drwy'r proffwydi, di gyfnewid air roi sef. Trwy'r oesoedd yn cyhoeddi arglwydd cyfiawn Dyw yn ef. Tra terfysga byd diobaith angor sicr ddeil yn dyn. Dyw sydd ar ei orsedd gadarn, cyntaf, olaf, unig un, ac yna Dyw lefarodd drwy'r Iesu, a'r pennill ola, Dyw lefara trwy ysbryd. Dwch chi ni ganu efo'n gilydd.
A Gwyl am ddod ymlaen i weddio. Diolch Gwyl. Just cyn I fi weddio, o'n I just yn edrych ar y salm na 118, a just 2 neu 3 adnod nath just gwell yw llochesu yn yr arglwydd na gymddiried yn neb meidrol. Gwell yw llochesu yn yr arglwydd na gymddiried mewn tywysogion. A dal yn y salm 118, y maen a wrthododd yr adeiladwyr, a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn, ac y mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Diolch I ti o arglwydd. Diolch I ti am Iesu Grist. Diolch I ti am y maen a wrthodwyd gan yr adeiladwyr, ac a ddaeth yn gongolfaen. Diolch I ti o Dduw bod yna berson y medrwn ni sydd yn gwbl bechadurus, gwbl rybys, yn gallu ffoi ato fe a cael ein gwneud yn lan ac medru cysgodi ynddo fo. A bod Duw y Tad yn gallu edrych arna ni, bod ni mor frwnt, bod ni mor amhir, bod yn gallu edrych arna ni yn berffaith oherwydd Iesu Grist. Diolch I ti o Dduw am y gobaith sydd yn Iesu Grist. Sydd bynnag dyn ni'n teimlo bore yma, bod gyda ni reswm I lawenhau, nid yno ni'n hunain, yn amlwg, obviously, ond yn Iesu Grist, sydd yn ein golchi ni ac yn wedi ac yn ein glanhau ni. Diolch I ti. Diolch I ti am eglwys. Diolch I ti am drefnu diwrnod I ni ddod at ein gilydd, I ni fedru cyd lawenhau, cyd addoli, a cyd diolch I ti am Iesu Grist. Diolch I ti am yr eglwys fyd eang. Helpa ni fod y dystiolaeth rwy ti am I ni fod o Dduw. Tradd y ddear. Helpa I ni garu ein gilydd, ein cyd-Gristnogion, caru ein cymdogion, dy garu di fel wyt ti eisiau ni, ac helpa ni dystiolaethu wrth eraill am y newyddion da sydd yn Iesu Grist. Bod yna faddeiant. Nid achos bod ni'n dda, nid achos bod gyda ni ni wedi ffeindio rhyw tric wei neu rhyw ffordd glyfar, ond bod ti wedi gwneud y cyfan, a bod ni'n derbyn yr hyn y trefniant wyt ti wedi gwneud. Yn cyflwyno y byd a'i boen I ddofal di o Dduw, ac yn cyflwyno gweddill y cyfarfod o Dduw, ac yn gofyn I ti o Dduw I fendithio y gair yma I Rhodri yn ei gyflwyno I ni o Dduw. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr Gwyl, a diolch I Eirin am y cyfieithu ac I Ann am fod ar y piano. Gwan ta, faint ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn y traitors? Llaw I fyny, please. Diolch yn fawr iawn. Mae hwnna wastad yn help I bregethwr, jyst I wybod am faint o amser ydych chi yn mynd I dderbyn fi'n siarad am y traitors, achos o'n i'n mynd I wneud y cyflwyniad I gyd amdano fo, tan I fi googlo a sylweddoli bod yna rhai pobl wedi anfon cwynion I mewn i'r BBC wsos yma, yn deud bod yna lot gormod o ffys yn cael ei wneud o traitors, felly nes I fel, o ella, bod yna fymryn felly yn fy nghynulleidfa fi. Ond, I reina chi sydd ddim yn gwybod, hanfod y traitors ydy bod yna lwyth y bobl yn trio gweithio allan pwy di'r bobl ddrwg, a pwy di bobl dda. Ac mae'r rhaglen I gyd yn gweithio ar yr premis yna. Pwy ydy'r traitors a pwy ydy'r faithful. A'r hyn sy'n gwneud o mor gyffroes wrth gwrs ydy bod ni fel gwylwyr yn gwybod yn syth
pwy ydy'r traitors a pwy ydy'r faithful, ac felly da ni hefo'r wybodaeth yna. Wrth i ni droi at yr hanes rhyfeddol yma yn 1 Brenhinoedd 18, nid pwy sy'n deud y gwir ydy'r cwestiwn yn gymaint â be ydy'r gwir a pwy ydy'r gwir dduw, fel o'n i yn deud ar gychwyn y gwasanaeth. Pwy ydy'r Duw go iawn? Achos mae'r pobl dduw Israel yn cael eu cyflwyno ar opsiwn yna, yn dydy. Dyna lle gychwynnwyd y darlleniad ynde. Adnod 21. Pam da chi'n cloffi rhwng dau feddwl, neu'n ista ar y ffens? Os yr arglwydd sydd yw, adnod 21, dilynwch ef, ac os Baal, dilynwch hwnnw. Ond nid atebodd y bobl air iddo. Dyna lle da ni'n cychwyn. Pwy da ni'n mynd i ddilyn? Pwy di Duw yn bywyd ni? A mae hwnna'n gwestiwn addas iawn iawn i bob un ohono ni fod yn gofyn rwan. Pwy ydy'r un da ni'n ddilyn? Pwy ydy'r un, neu'r grymoedd, neu'r patrwm sydd yn siapio yn bywyd ni? A'r arglwydd yw? Fel ag y dylia fod yn wir am bobl yr arglwydd, neu ai rhywbeth neu rhywun arall. Achos sylwch, dydy Elias ddim yn rhoi yr opsiwn i ni ddeud chydig bach o'r ddau. Na ddi, dyna mae'r bobl yma yn ei wneud. Maen nhw a'i gennau yn deud bod nhw'n dilyn yr arglwydd yw, ond maen nhw hefyd yn addoli Baal. A dydy Elias ddim yn deud, gwnewch chydig bach mwy o addoli'r arglwydd yw. Mae'n deud, na, dewiswch eich ochr. A dyna be mae'r Efengil yn ei wneud, ynddo, pan da ni'n ei chlywed ti. Mae'n dod ato ni yn deitha ni'r hyn sydd yn wir am dduw a be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud, a trwy'r ysbryd mae o'n pwyso na ni a deud, dewis. Elli dim cael chydig bach o'r ddau, dydy o ddim yn mynd efo'i gilydd, dydy'r arglwydd ddim yn caniatáu hynny ddigwydd, achos mae o'n caru i bobl a chariad angerddol, ac mae o'n gwybod bod chydig bach o hyn, chydig bach o dduw wedi sbrinclo yna, yn mynd i ddinistrio'n bywyda ni. Ac o'i gariad pyr mae o'n mynnu, a ddolwch fi yn unig, fel mae'r 10 orchymyn yn ei ddeud y ddogfen mwyaf sylfaenol i'r ffydd Iddewig ac i nina fel Cristnogion. A'r hyn sydd yn drist ydy yn fama, pa mae Elias yn rhoi y sialens yna i'r bobl, gnewch eich dewis, tawelwch. Dim ateb, ond nid atebodd y bobl air iddo. Pobl yr arglwydd ydy hein. Pobl sydd wedi cael eu hachub a'i rhyddhau o'r aifft, pobl sydd wedi cael eu gwarchod gan ddiw trwy bob math o bethau, a dyn nhw'n siŵr? Neu dyn nhw'n isio comitio? Mae'n drychu'n ebus o drist. Ond mae Duw yn ymatab i gyflwr y bobl yma. I'w crwydro nhw ar ffaith bod nhw wedi piteinio yn ysbrydol yn mynd ar ôl Baal ac yn dilyn be mae'r brenin Achab a Jezebel wedi awgrymu iddyn nhw. Mae o'n ymateb ac trwy'r hanes yma mi nawn ni sylweddoli sut mae Duw yn ymateb. Ond cyn i ni ganolbwyntio ar be mae Duw yn ei wneud, gai roed yr her i ni o'r rhan yma. Sut ydyn ni'n ymateb i bobl sydd â chredoa gwahanol? Achos mae o'n her, yn dydy? Os ydyn ni yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ydyn ni wedi rhoi yn bywydau iddo fo, mi fydd na bobl yn bywydau ni fydd ddim o'r un safbwynt. Mae yna rai ohonyn nhw yn mynd i ddeud, dwi ddim yn credu mewn unrhyw dduw o gwbl. Mae yna nifer cynyddol yn y gwlad ni yn deud hynny. Neu, mae gennym ni ganran fawr sydd yn deud, wel dwi'n addoli Duw gwahanol. Oedd o'n ddiddorol wrth i mi ddreifio yma bore yma, o'n i'n sylwi ar y bobl, rhai o'n i'n nabod, rhai o'n i ddim, yn amlwg yn mynd i addoli yn rhywle. Ac mae hwnna'n rhywbeth da ni'n gyffredin efo fo, da ni'n gyffyrddus efo fo. Ond da chi'n darllen hanes fel hyn, a da chi'n meddwl, di Duw ddim yn gyffyrddus efo hynny. Yn bod ni o ran yn ymwneud ni a phobl sydd efo credo eraill yn mynd i barchu'r bobl hynny, ac ddim yn dangos casineb atyn nhw mewn unrhyw ffordd, a da ni eisiau bod yn ofalus iawn iawn yn enwedig yn dyddiau ni,
Dyda ni ddim yn annog pobl i gredu be maen nhw isio, na dyn? Achos mae gennym ni wirionedd, pendant. Ac bod yn byd ni yn deud groeso i chi gredu be da chi isio, mae gennym ni air Duw sydd yn deud un Duw sydd. Un gwaredwr sydd yn Iesu Grist. Mae ymddiried a'i ddilyn o yn dod â bywyd, a mae troi cefn arno fo yn dod â marwolaeth dragwyddol. Felly mae'r stakes yn uchel ofnadwy. A'r hyn dwi eisiau ni fod yn sensitif iddo fo ydy sut ydym ni'n cymryd gair Duw fel hyn, sut ydym ni'n myfyrio arno fo mewn ffordd sydd yn dyfnhau yn cariad ni at yr unig wir Duw, mewn ffordd lle ydym ni'n gallu ymwneud â phobl sydd unai'n deud dwi'n credu mewn Duw, neu sydd yn deud dwi'n dilyn Duw gwahanol, a bod yn ymwneud ni â nhw yn mynd i olygu bod ni fwy fyth ar dan i'w gweld nhw yn dod i gredu yn yr unig wir Duw. Bod ni eisiau dangos mwy fyth o gariad atyn nhw, achos ar hyn o bryd maen nhw yn y tywyllwch. Maen nhw'n dilyn y ffordd i ddistryw. Ond dowch i ni sylweddoli be mae Duw yn ei wneud yn fama. A da ni'n mynd i gychwyn yn canolbwyntio ar yr amcan. Be di amcan Duw yn hyn i gyd? Mi fysa fan hawdd i ni o ddarllen yr hanes yma feddwl mae amcan bwriad mawr Duw ydy bron dangos ei hun. Chwa? Sbiwch be dwi'n gallu wneud. Fel mae pawb ohono ni wedi wneud ar ryw bwynt. Sbia mam, sbia dad, dwi wedi gwneud y llun yma. Sbia pa mor glyfar ydw i, sbia pa mor gry ydw i, dad yn gallu codi'r garreg yma. Ond ni dyna be mae'r arglwydd yn ei wneud, bod ni'n gallu gweld i allu syfrdanol o yn fama. Mae yna fwy i ni yma yn does. A mae o'n dod wrth i ni wrando yn astyd ar beth sy'n cael ei ddeud yng ngair Duw. Oedd o'n gwneud i fi feddwl am wenyn. Chi'n bod yn ystod yr ha, da chi ella yn ista'n rar, a da chi'n gweld y gwenyn, a maen nhw'n ymddangos fel bod nhw'n hollol ddigyfeiriad ydyn. Bod nhw'n weidio chi fyny. Yn hedfan o'ch gwmpas chi. Da chi'n sbio yn ymwneud, beth ti'n neud? Lle ti'n mynd? Sam amcan, sam bwriad. Ond pan da chi'n cychwyn edrych ar y gwenyn, a da chi'n gweld bod na... Bydd i'r gair Cymraeg am pollen? Paill, wrth gwrs. Mae yna baill arno fo, a da chi'n sylwi, mae yna amcan, mae o'n symud o flodeun i flodeun, bod o'n edrach yn arwynebol fel bod na ddim cynllun. Da ni'n mynd i edrach ar be mae Duw yn ei ddeud yn y gair yma, a sylweddoli bod yna amcan penodol iawn i'r hyn mae o'n ei wneud yn y digwyddiad yma ar fynydd Carmel. A gai droi'ch sylw chi at adnod 37 i ddechrau, i ystyried be di amcan Duw. Da ni'n gweld yr amcan yna yn y ffaith bod Elias yn niweddu yn deud hyn. Wel, na ni'n mynd yn ôl i adnod 36 i ddechrau. Pan ddaeth awr o ffrymu'r hwyr offrwm, nesaodd y proffwyd Elias a dweud, o arglwydd, Duw Abraham, Isaac ac Israel, par wybod heddiw mae ti sydd Dduw yn Israel, a mi na'n was i ti, ac mae trwy dy air di y gwneithym hyn i gyd. Felly mae hwnna i ddechrau yn dangos i ni, nid rhyw syniad bizar mae Elias di gael dy hyn. Ond Duw sydd wedi pennu mae dyma y ffordd i Elias weithredu fel proffwyd. Adnod 37, ateb fi o arglwydd, ateb fi mwyn i'r bobl hyn wybod. Mae tydi o arglwydd sydd Dduw, ac mae ti sydd yn troi ei calon yn ôl drachefn. Chi'n gweld beth sy'n digwydd yma? Mae Elias yn gwybod mae amcan mawr Duw trwy'r digwyddiad dramatig yma ydy nid dangos sbiwch pa mor gry ydw i, mae'n gwneud hynny mewn llefydd eraill, ond mwyn dangos i'w bobl ei hun bod o'n Dduw byw, yr unig Dduw byw. Bod na ddim opsiwn arall, ac i ddangos bod o yn ffyddlon. Bod o yn cadw at y gair, yr addewid, yr oedd o wedi roi i Abraham, Isaac ac Israel. Bod o yn galw i bobl, bod o yn cadw i bobl i bod nhw ar chwal, i bod nhw wedi troi cefn arno fo yn y ffordd ffiad yma.
Ac mae fo yn unig sydd yn troi y bobl yn ôl at fo'i hun. Diddorol da. Dydy Elias ddim yn deud, mae Duw yn gwneud y pethau yma, ac yna mae Duw yn mynd i'ch canmol chi am ddod i'ch sensus, i ddod at eich coed. Na, mae Elias yn deud, gna hyn mwyn dangos mae chdi sydd yn dod â nhw'n ôl at chdi. Trwy dy allu, trwy dy ras rhyfeddol. A mae'r elfenna o beth sy'n digwydd yn dangos hynny'n dydy. Nid yn unig gweddi Elias, ond nathoch chi sylwi be nath Elias wneud. Adnod 32, yna adnod 31. A chymerodd 12 carreg yn ôl nifer llwythau meibion Jacob. Yr un y daeth gair yr arglwydd ato yn dweud Israel fydd enw. Yna adeiladodd y cerrig yn allor yn enw'r arglwydd. Yn y weithred yma, mae Elias yn gwneud gwaith Duw ac yn rhoi y 12 carreg ac yn dweud, come on, bobl Dduw, be ydych chi'n meddwl mae hyn yn ddangos i chi? 12 llwyth, un pobl, Israel. A mae yn yr arwydd bach yna, fel tasa fo'n dweud, da chi'n cofio pwy ydw i? Da chi'n cofio be dwi wedi wneud? Da chi'n cofio fy ngalwad i, fy mwriad i? Dyma pwy ydw i? A da ni angen hynny dydan. Hyd yn oed fel pobl yr arglwydd, da ni angen cael yn atgoffa ddydd ar ôl dydd, awr ar ôl awr, pwy ydy Duw a pwy ydy ni. A sut ydyn ni yn dibynnu'n llwyr ar be mae'r arglwydd wedi wneud yn Iesu Grist. Nid ar yn llwyddiant, nid ar ein gweithredoedd da ni. Mae Duw yn dangos i fwriad, i achub, i buro, i ddychwelyd i bobl o'i crwydro at y fo'i hun yn y berthynas exclusif yna o addoliad. Lle mae'r bobl yn deud, ti, arglwydd, ydy'r Duw go iawn, dos na neb arall. Ac fel rhan o hynny, mae'r alwad i droi cefn ar yr ffordd ffôl oedden nhw wedi bod yn ôl a dychwelyd at yr unig Dduw byw. A dyna beth i adifeirwch i chi a fi de. Pan da ni wedi gwneud rhywbeth o'i le, pan mae'n patrwm bywyd ni'n groes i'r hyn mae'r gair yn dweud, mae'r efengil yn galw ni droi nôl. Troi ar yn sowdl fel petai a dweud dwi'n mynd yn ôl at Grist, mae'n ddrwg gynnau. Dwi'n syrthio ar fy mai. Felly, da ni'n gweld amcan Duw, ond hefyd, da ni'n gweld aberth i Dduw. Hwna di'r ail bwynt. Ar ôl ystyried amcan Duw yn hyn i gyd, da ni'n gweld yr aberth i Dduw. A dwi eisiau tynnu'ch sylw chi mama at adnodau 36 a 38. Adnod 36. Pan ddaeth awr o ffrymur hwyr offrwm, nesaodd y proffwyd Elias a gweddio. Be mae Elias yn ei wneud wrth baratoi yr allor a rhoi y tarw arno fo a wedyn glychu pob peth efo dŵr? Paratoi be mae o? Paratoi offrwm, aberth i Dduw. A mae'r gair sy'n cael ei ddefnyddio am hwyr offrwm yn air sy'n cael ei ddefnyddio trwy gydol yr Hen Testament yn enwedig yn llyfr Leviticus. Mae o'n rhan o gyfraith Duw i'w bobl bod nhw fod i offrymu abertha cyson mwyn gwneud yn iawn rhwngthyn nhw a Duw. Ac adnod 38. Ar hynny, disgynnodd tân yr arglwydd ac ysur poeth offrwm. Y coed, y cerrig a'r llwch, a lleibio neu sychu y dŵr oedd yn y ffos. Mae Elias, proffwyd Duw, yn cynnig aberth, yn cynnig poeth offrwm, yr un gair ac sydd yn cael ei ddefnyddio yn Leviticus drwy'r llyfr i gyd. Ond gai roed un esiampl i chi o Leviticus. Dwi'n mynd i roi Leviticus 9, 23 a 24 i fyny. A cefndir hyn ydy bod Moses ac Aaron wedi gosod y tabernacl i fyny, ac maen nhw wedi cyflwyno yr aberth neu'r poeth offrwm cyntaf yn y tabernacl. A sylwch beth sy'n digwydd yn Leviticus 9, 23 a 24. Yna daeth Moses ac Aaron i babell y cyfarfod, a phan ddeithant allan a bendithio'r bobl
ymddangosodd gogoniant yr arglwydd i'r holl bobl. A daeth tân allan o wydd yr arglwydd ac ysur poeth offrwm, rhan un gair, ysur poeth offrwm ar braster ar yr allor. Pan welodd yr holl bobl hyn, gweithasant mewn llawenydd a syrthio ar eu hwynebau. Chi'n gweld y patrwm? Pobl Dduw yn dilyn yr hyn maen nhw fod i wneud yng nghyfraith Duw yn cyflwyno poeth offrwm a mae'r arglwydd yn derbyn yr aberth. Yn cadarnhau bod nhw wedi gwneud yr hyn oedd yn gywir a'r arwydd oedd bod tân yn dod ac yn codi, neu'n be di'r gair, yn ysu y poeth offrwm a'r cyfan oedd ar yr allor. Felly pan da ni'n meddwl am Elias a proffeidi Baal, a da chi'n meddwl, mae hwnna'n hanes rhyfedd, da ni'n gweld mae yna batrwm o hyn yn digwydd trwy'r Hen Testament. Mae'r tân o'r nefoedd yn dod ar yr aberth neu'r y poeth offrwm yn dangos bod Duw wedi derbyn yr aberth sydd wedi cael ei wneud. Bod Duw yn cadarnhau bod yr hyn sydd wedi digwydd yn gywir. Ac wrth gwrs mae'r spectacle yn dangos bod y Duw yn Dduw byw go iawn. Mae o'n dangos bod o'n fodlon hefo'r aberth sydd yn sicrhau y berthynas rhwng ei bobl o sydd yn euog ac yn anifydd a fo sydd yn gyfiawn ac yn sanctaidd. Ac i ni, wrth gwrs, mi yda ni ddim yn disgwyl spectacle efo tân a anifeiliaid wedi torri, da ni'n troi at groes Calfaria. A da ni'n gweld yn fanna yr un aberth, yr un poeth offrwm, os liciwch chi, yn cael ei roi gan fab perffaith Duw ei hun. A'r farn yn dod ar Iesu yn yn lle ni, ac yna da ni'n gweld, sut da ni'n gwybod bod Duw wedi derbyn yr aberth honno? Tan? Na. Da ni'n ei weld o yn atgyfodiad Iesu Grist yn dydyn. Bod yr aberth wedi cael ei dderbyn a honno'n aberth unwaith am byth, a bod Duw yn fodlon yn yr aberth a'r arwydd cyhoeddus i bawb oedd bod yr aberth, bod Crist, wedi codi'n ôl yn fyw o'r bedd. A mae Rhufeiniaid, benod gyntaf, adnod 4 yn cadarnhau hynny. Ac felly, i ni, da ni'n gallu dweud, wel dwi'n teimlo weithiau'n debyg iawn i'r bobl yma yng nghyfnod Elias. Dwi yn cael yn hudo gan wahanol bethau. Dwi'n mynd ar grwydr. Sut ydw i'n dod yn iawn hefo Duw? Da ni'n mynd edrych ar fynydd Carmel, da ni'n edrych ar fryn Calfaria. A da ni'n gweld yn fanna bod Crist wedi talu'r pris, bod Crist wedi aberthu ei hun, a bod Duw wedi derbyn yr aberth honno. Honno di'r unig ffordd i ni ddod i berthynas iawn hefo Duw. Ac canlyniad hynny chi a fi ydy, os ydym ni yng Nghrist, mae Duw yn fodlon yn derbyn ni. Meddyliwch am hynny. Chi a fi. A da ni'n gwybod bod ni'n mynheiddu cael yn derbyn, dydyn? Neu mi ddylsa ni. Da ni'n gwybod o ran yn patrwm bywyd, o ran yn meddwl, o ran y pethau da ni wedi ddeud ac yn neud, bod ni ddim yn addas i ddod at Dduw, sanctaidd a chyfiawn. Ond yn Iesu Grist, da ni'n cael yn derbyn, nid hefo rhyw fath o, gewch chi kind of dod atai, ond droswch chi bell y fanna, mae'r gair yn deitha ni yn Iesu Grist bod ni yn bechaduriaid yn cael yn mabwysiadu, yn cofleidio gan gariad Duw yn y mab. A bod y berthynas gariadus hwnna mae Duw wedi wneud, hefyd yn golygu bod yn calonna ni wedi cael ei newid. Bod yn bywyda ni yn fywyda newydd achos bod o wedi yn dychwelyd ni at y fo. A bod ni bellach yn bobl sydd yn dymuno i ddilyn o a'i garu fo a'i wasanaethu fo. O'na un esboniwr yn rhoi y darlun hyfryd yma. Chi'n gwybod yn yr ornest yma. Pam y dŵr? Hwna di'r cwestiwn rhyfedd, de. Da chi'n gallu dallt un aberth i broffwydi Baal, a maen nhw'n gweithio'n galad a dim byd, achos di Baal ddim yn dduw go iawn. Da chi'n gallu dallt hynny, a wedyn aberth i dduw, a fysa chi'n dychmygu a mae Duw yn atab yr un weddi, achos mae o'n gwrando ar ei bobl, da ni'n dallt hynny, ond pam y dŵr? Mae'n teimlo fel mynd dros ben llestri, dydy. A nid chydig bach o ddŵr, pam yr dŵr a'r dŵr, nes bod y dŵr yn gorlifo. Ac oedd un esboniwr yn
gwneud y pwynt yma. Ddech chi sylwi pwy oedd yn rhoi y dŵr ar yr allor? Nid Elias ei hun, ond y pobl yr arglwydd. Oedd Elias yn deud, cerwch chi nôl dŵr a'i dywallt o, felly mi oedd pobl yr arglwydd, y bobl yma ar y ffens, Baal, chydig bach o'r arglwydd, yn gwrando ar Elias ac yn rhoi y dŵr, ac oedd yr esboniwr yn deud, mae o fel ni, sut yr ydyn ni yn deud, o mae gynna i'n weithredoedd da, mae gynna i bethau dwi eisiau dod at y bwrdd hefyd arglwydd, nid i'n erbyn ni, ac wrth i ni wneud hynny, da ni jyst gwneud pethau'n waith ac yn waith ac yn waith. Da ni'n gallu cyfrannu dim byd i'n achubiaeth ni, dim ond yn pechod, dim ond yr angan am iachawdwr. Ac fel ac yr oedd y bobl yn rhoi dŵr, yr ydyn ni yn aml yn ymdrechion yn meddwl, llai helpu chdi ddiw, o mewn gwirionedd, mae'n gwneud pethau'n waith. Yr arglwydd sydd yn gwneud y gwahaniaeth. Yr arglwydd sydd yn troi calonna y bobl yn ôl ynddo. Ac mae'r tân yn brawf diamheuol o bod yr arglwydd yn ddiw, ond hefyd bod yna wahoddiad graslon yna. I'r rhai sydd wedi crwydro, i'r rhai sydd rhwng dau feddwl i roed i bywyda yn llwyr iddo fo, achos bod yr aberth wedi ei gwneud drostyn nhw. Ac yna, da ni'n mynd i orffan, ar ôl edrych ar yr amcan, myfyrio ar yr aberth, da ni'n mynd i orffan hefo'r ateb. Be ydy ateb mawr pobl ddiw i hyn i gyd? Adnodau 38 a 39. Ar hynny, disgynnodd tân yr arglwydd, ac ysyr poeth offrwm, y coed, y cerig a'r llwch, a lleibio'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welsant, syrthiodd yr holl bobl ar ei hwyneb a dweud, yr arglwydd sydd ddiw. Yr arglwydd sydd ddiw. Yna dywedodd Elias wrthynt, daliwch broffwydi Baal, peidiwch a gadael i'r un ohonynt ddianc, ac wedi iddynt ei dal, aeth Elias a hwy lawr i nant Cison a'i lladd yno. Dewch i ni fod yn onest, mae'r adnod ola yna yn un anodd, dydy. Ac yn tuedd ni, achos bod ni'n byw yn y cyfnod ag yr ydyn ni, ac yn yr diwylliant yr ydyn ni'n byw yn efo, yn tuedd ni ydy canolbwyntio ar hwnna a colli pob peth sydd wedi dod wedyn. Mae rhaid i ni gofio, nid Elias sydd ar ryw fath o vendetta yn erbyn y proffwydi yma ac yn dial anyn nhw. Be sydd yn digwydd ydy bod Elias yn galw y bobl yn ôl i gyfraith Duw ac yn deud dyma farn Duw ar gau broffwydi a gau athrawon. Dyna be mae Deuteronomium 13 yn deud sy'n gorfod digwydd i'r rhai sydd yn annog pobl Dduw i addoli Duw i eraill. Dod yn ôl i air Duw, mae Elias wrth i lladd nhw, bod hynny'n anodd i ni ddygymod ag o. Y peth cyfatebol yn yr Testament Newydd ydy nid bod ni yn lladd gau athrawon, ond fel Cristnogion, da ni fod i wneud yn siŵr bod ni ddim yn ei dilyn nhw. A da ni fod i wrthwynebu celwydda yn y byd yn dydan. Yr un concern sydd gan yr arglwydd am ei bobl ac am wirionedd i air. Bod ni'n byw yng nghyfnod y cyfamod newydd, ac yn dilyn yr arglwydd Iesu, a bod ni fod i garu yn gelynion, da ni dal i fod mewn brwydr ar celwydda y maen nhw yn ei rhannu'n dydan. Nid jyst derbyn be maen nhw'n ei ddeud. Da ni'n dod â gair Duw wyneb yn wyneb ac unrhyw gredo sydd yn deud dilynwch rhywun arall ac mi fyddwch chi'n iawn. Da ni'n dod â gair Duw ac yn deud dilynwch yr arglwydd. Yr arglwydd Iesu fod i'r unig un sydd yn gwneud ni yn iawn ac yn dod â bywyd tragwyddol i ni. Yr ymatab yn fama ydy mawl a melltith. Melltith Duw ar y proffwydi, ond moliant i bobl o. Maen nhw'n cadarnhau y gwirionedd mae'r arglwydd sydd ddiw. A'r her i chi a fi y bore yma, ydy sut ydyn ni'n ymatab i'r un cwestiwn. Pwy ydy'r Duw go iawn i ni? Nid jyst efo'n gweddisa, yn bywyda ni. Be sy'n cyfri fwyaf? Be mae Iesu Grist wedi ddeud a'i wneud? Neu be mae'r bos yn y gwaith yn ei feddwl?
Be sydd bwysica? Bod ni'n dilyn Crist gweitha'r gost, neu bod ni'n ffitio mewn hefo'n ffrindiau. Dyna di'r temtasiwn i ni yn aml ynddo. Ond cofiwch, pan mae'r efengil yn dod ac yn galw ni i ymddiried yn Iesu Grist, dydy'r efengil ddim yn alwad i ni cau yn llygyd a just cymryd risg heb wybod beth sy'n digwydd nesaf. Mae galwad yr efengil yn neges rymus trwy'r ysbryd glân ar sail tystiolaeth gadarn. Nes i pnawn ddoe fynd i nofio efo Llio. A jyst cyn i'r amser ddod i ben, mi nathon nhw ganiatáu i bobl yn Pwllnawio Bangor fynd fyny ar y diving boats. Felly, dyma Llio'n dweud, go on dad, neud i fynd. Ac o'n i fel, please, na, dwi'n isio. A wedyn, oedd na ddega a dega o hogia ysgol gynradd wedi leinio fyny. Ac o Llio fel, os neud i fynd, na i fynd. Oh, come on then, iawn. Ac wrth i fi fynd yn nes ac yn nes at y diving board, ucha, yn Pwllnawio Bangor, o'n i'n sbio yna fo, ac o'n i fel, mae hwnna'n uchel. Ac wrth fynd i fyny, o'n i'n meddwl, di hwn yn saff? Di hwn yn beth doeth? Ydy Gwenno mynd i roi ffrau fi pan dwi'n cyrraedd adra? A dych chi'n pam nes i neidio yn y diwedd? Nid achos bod fi ddewr, a nid achos bod gen i ddim ofn, ond achos nes i feddwl, mae rhaid bod hyn yn saff, achos dwi wedi gweld dega o hogia eraill yn ei wneud o ac yn codi ac yn ei wneud o eilwaith. Mae rhaid bod hyn yn saff achos o'n i'n cofio Hyw yn ei wneud o fisoedd yn ôl. Ac o'n i'n meddwl, dwi wedi gweld dyn yn ei oed ei amser yn ei wneud o, a mae o'n iawn. Oedd gynnau dystiolaeth bod o yn rhywbeth y gallwn ni wneud. A do, mi nes i neidio, a mi nes i gael braw pa mor uchel oedd o, ond oedd o cam o ffydd ar sail tystiolaeth. I ni bore yma, mae'r arglwydd trwy air yn galw ni i ddeud, sbiwch ar Iesu Grist. Myfyriwch ar be mae'r Beibl yn ei ddeud. Pwy sydd Dduw? Pwy di'r unig Dduw go iawn? Mae'r dystiolaeth yn glir. Ydy o'n caru ni? Ydy o wedi agor ffordd i ni ddod at efo? Gweitha'n methiant am pechod an ei ogrwydd? Sbiwch ar groes Calfaria. Mae'r ffordd wedi cael ei agor led y pen i ni. Dwi'n mynd i adael chi hefo un adnod o'r Testament Newydd, lle mae'r apostol Paul yn rhybuddio, peidiwch a gwneud hyn, ond yn hytrach gnewch hyn. Colosiaid 2, adnodau 8 i 10. Gwyliwch rhag i neb eich cipio i gaethiwed trwy athroniaeth a gwag hudoliaeth yn ôl traddodiad dynol. Y syniadau yma mae pawb yn ei dilyn. Gwyliwch rhag i chi gael eich cipio i'w caethiwed nhw yn ôl ysbrydion elfennig y cyfanfyd ac nid yn ôl Crist. Felly mae yna rymoedd dieflig yn gallu'n hudo ni i droi cefn ar Grist. Gwyliwch, a sylwch be di diwedd adnod 8, oherwydd yng Nghrist, fyswn ni'n ychwanegu, yn unig y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio'n gorfforol, ac yr ydy'ch chwythau wedi'ch dwyn i gyflawnder yn ddoef. Peidiwch a dilyn duwiau eraill, peidiwch a dilyn syniadau yma'r byd yn feddwl sydd yn gret, achos be bynnag ydyn nhw, dyn nhw ddim y gwir Dduw. Ac mi newch chi alw am eu help nhw a fyna ddim ateb yn dod, achos dyn nhw ddim yr unig wir Dduw sydd wedi creu ni ar bydysawd cyfan sydd wedi anfon i fab fel yr unig achubwr. Achos yng Nghrist yn unig, yma holl gyflawnder y diwdod yn preswylio'n gorfforol, yng Nghrist yn unig yr ydych chi a mi yn mynd i ddod yn gyflon. Mae pethau eraill yn ei addo fo, yr arglwydd Iesu yn unig sy'n gallu sicrhau o i chi a fi. Felly, pwy sydd Dduw? Ydych chi'n ista ar y ffens? Trowch at Iesu Grist. Mewn edifeirwch, mewn ffydd. Ymddiriedwch yn hystiolaeth pwy ydi o, be mae o di wneud. A dewch i ni ymuno hefo addoliad pobl Dduw trwy'r oesoedd a'r angylion gan ddeud, yr arglwydd sydd Dduw, yr arglwydd sydd Dduw. Mwyn i enw
Amen. A da ni am orffan yn canu am ein gobaith mawr ni. Gobaith dyn yw Crist a'i groes. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr, eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, beth ddaw heblaw pan ddwed y gair. A beth an ceidwyr dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig. O can, Hallelujah, di ball yw ein gobaith. Yn oes oesoedd, addef wnawn, gobaith dyn yw Crist a'i groes. O arglwydd, bod yn gobaith ni yn Iesu Grist. Mae ti ydy'r unig wir Dduw sydd yn heiddi yn clod a'n mawl ni. Bydd ar waith trwy dysbryd,
i gymhwyso, i bwyso yna ni ar hyn yr wyt ti'n ddymuno i weld fel ymateb yno ni. Arglwydd, os ydym ni'n eistedd y ffens, sut ydym ni yn ôl at Grist, i brofi o'r cyflawnder sydd ond i'w gael yn efo. Teilwng wyt ti, ein harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu. Oherwydd tydi a greodd bob peth, a thrwy dewyllus y deithant i fod ac y crewyd hwy. Sanct, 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 yw'r arglwydd Dduw holl alluog, yr hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod. Amen.